Sa kadya, rugya kita sa Barangay San Francisco, Sur Aninii, kung sa diin na makita ang southern borders kang probinsya kang Antique kang probinsya kang Iloilo. Kay imaw natin kadya si Engineer Henry Mundihar, ang sa PIO Antique DPWH. So amo ang contribution kang DPWH in line sa pag-prevent kang galaganap kadya nga balatian o kon virus sa bilog na kalibutan. May spray tanan kagay. May sprayer nga naga-spray sa mga sarakyan nga naga-aragi from Iloilo going to Antique. May component siya ka Sunrox nga may dislata na ratio kag tubig to disinfect the cars passing from Iloilo to Antique. Sa kag may washing man kami dyan para sa mga drivers kag mga painanti ka mga sarakyan. Suno kay Engineer Mundihar, ang diyang sanitation tent ginbutang sa 3 ka borders kang Antique. Amo dya sa borders kang Aninii, Pandan kag Ginsangan. Ang diyang sanitation tent magasanitize kang mga sarakyan nga nagalin sa Iloilo. Kag diyang unit iput up naman nila sa Darwa ka boundaries south diya sa Aninii para to sa Pandan 3 galig kang saral diya sa Ginsangan. Nagpasalamat man si Ma'am Anisor sa mga nagbulig na magtugro kaandang mga kinahanglanon. May rigya kita nga na stranded na individuals from Iloilo nga nagaubra nga from Igdalagit to Bias Fournier Antique. So bali anong sandalya kanan kabilog. And then 4 days na sandarigya na stranded sa aton nga border area. Tapos ang mga necessity ginabuligan man tanda kang aton nga mga pumuluyo urudya kag nagapasalamat man kami sa bulig ni Mayor Jojo Fournier sa pag-atipan kang anda nga mga constituents ridya sa aton nga border control. And then nagapasalamat man kami sa aton nga Office of the Governor kay Honorable Rodora Dodod Kadjaw sa pagbulig sa aton ridya nga mga pumuluyo. Tungod nga ang Antique na paidalong sa ginatawag nga Enhanced Community Quarantine kung sa diin hindi rin pwede makasulid ang sinuman sa probinsya, may mga kasimanwag yapon kita nga nagatuyo maguli sa andang panumalay. Ugaring, hindi gid pagtugutan ka mga frontliners ni tanda makasulid. Patas kay ginang Lida Mendoza nga nagalin pa sa Bagay, Baras, kag magauli daad sa Lapas Hamti. Dito ako nagalin sa may Bagay ug Baras. Ay ang bugto ko napatay. Maskin wala pa naludong tuon ko mauli ako diya sa Lapas para makabalik ako man. Maskin di na ako makabalik, okay lang. Amura nga naguli ako kadya dayon. Ay anong gali rin mo, hindi rin gali pwede. Ang mahambal ko lang kananda, kung balak nanda nga maagturi dyan sa Antique mauli, munang di lang sanda na sa balay sa hananda, ginhalinan nanda, kaya hindi gid kasilid. Kung makasilid man sanda, mawarantin sanda rin dyan sa barak. 14 days, na warantin sila. Salamat sa nagbulit ka naman tanan, hindi ko pag-tiambal tanan, kaya hindi ko man sanda ilalagid tanan kay Mayor lang, Jojo Fournier. Durugit niya salamat, Mayor, ginbulit niyo ka naman. Sa mga gaano dyan, mga pulis, kag sa may karinderya nga nagkabulit ka naman, tuglo ka naman sa pagkaon sa lawadlaw. Sa mga pamilya ko, hindi ka mo magkabalaka. Kami dyan, okay man kami dyan. Kay Gog Kadjaw, durugit niya salamat sa gintuglo mga malong. Kay Ma'am Lauren Carda, durugit niya salamat. Biskan budlay ang sitwasyon sa aton borders, pero kinanglan ta gid dya para nga aton malikawan ang pagsilid kang makaralaton kag makamamatay nga sakit nga ginatawag nga COVID-19. Gani sa gusto maguli sa Antique, hulata lang ninyo nga magtawhay kag madura ang diyang sakit kag malift ang Enhanced Community Quarantine sa probinsya.